Ɛ jɛn ɛn gua̱l luɔm ɛn la yɔthɛ kɛ ɣöö bɛ ben juɔc luɔm. Kiɛ ɛ jɛn ɛn gui̱i̱r ɛn la yɔthɛ kɛ ɣöö bɛ ben juɔc luɔm. Gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ rual mi ci tuɔɔk kam mi ci luaak Kuɔth kɛnɛ ji̱ Kuɔth. Rual ɛmɔ ca rual mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, cɛ rɛy rual Nuääri cɛ nööŋ virus. Kui̱c ɛmɔ bia mi nööŋ rual ɛmɔ, amäni guutdɛ, amäni ta̱a̱ bia rɛynikɛ, bia kulɛ wä liŋ täämɛ. Mëë cɛ tuɔɔk, nɛy ti la ji̱ Kuɔth, ɛ kɛn nɛy tin ŋa̱th kɛn Kuoth, ɛ kɛn cäŋ ti rɛy waak kä thilɛ ti jiäk ti lätdi, ŋot ɛ nhɔk Kuoth. Duundɛ ji̱ luaak Kuɔth, ɛ kɛn cäŋ ti kä ka̱n ji̱ buɔ̱ɔ̱ny, kiɛ ci luaak Kuɔth ci ji̱ guur, kiɛ cäŋ lɔ̱ŋkä, mɛ la pal kɛ naath, ɛ kɛn ci dee min kään. I don't want peace. Ɛ wath ɛmɔ cɛ rual mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, cɛ nööŋ kamdiɛn. Banɛ mɛ nööŋ rual, banɛ kulɛ liŋ. Ca lar nɛ kä bok, nɛn ti la ji̱ luaak Kuɔth. Ɛ kɛn bia kɛ yɛn diaal. Yɛn nɛy tin cuc kɛ hac, yɛn nɛy tin cuc kä thiek hackun, kɛ ɣöö bä yɛ ben moc lua̱ŋ. Yɛn nɛy diaal ɛ ɣä bä kä jɛ. Duŋni ɣöö ca kulɛ nyɔk ɛ lar kuamɛ nɛy tin la, nɛy tin ji̱ Kuɔth. Kɛn duɔ̱ɔ̱p in ci nhɔk ɛ jɛ bä wä Kuoth kɛ jɛ. Bä wä kɛ lɔcdu. Thilɛ ɣöö bi nɛy diaal wä kɛ Yecu. For example, cikɛ cɛɛt ci kɛn wä ŋun. Kɛn mi ci jiɛɛn kä Gambela wi̱i̱ kä Addis Ababa. Sorry. Kɛn mi ci jiɛɛn kä Gambela wi̱i̱ kä Addis Ababa. Mi ci nhɔk wi̱i̱ kɛn ni Kemsi, ŋot dir cop kä Addis Ababa, thil mi pen ji̱ wä. Mi ci nhɔk wi̱i̱ kɛ Jimma bä, ŋot cup kä Addis Ababa, thil mi pen ji̱ wä. Mi ci nhɔk bä bi na gim kɛ nhial bä, ŋot cup kä Addis Ababa, thil mi pen ji̱ wä. Nɔmɔ ɛ cɛɛt mi ci kɛn ŋun, ɛ kɛn ji̱n puɔ̱nydu, mi ci nhɔk kä bä wä Kuoth Nhial kɛ mamɛ, ŋot cup kä Kuoth nhɔk Kuoth. Wi̱i̱ kɛ Buddhism, ŋot nhɔk ji̱. Wi̱i̱ kɛ Judaism, ŋot nhɔk ji̱. Wi̱i̱ kɛ Yecu Kritho, ŋot nhɔk ji̱. Ɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ dup tuun a Kuoth kɛ, ci nar dee thil duɔ̱ɔ̱p, bi dee nar rɔ wä Kuoth kɛl kɛ jɛ. Go̱o̱yni kɛn kɛn ti kɛn kɛ gua̱th buɔ̱ŋni da̱ŋ rɛw. Buk nhiam, buk ji̱ luaak Kuɔth. Banɛ jɛ liŋ kɛ thok dämandan ni bi lɛni ba kiɛ ba ŋi̱ny a ruac. Bä jɛn kä buk ji̱ luaak Kuɔth bä kä Nyuuth. Ciek 8 bɛth 4. Jɛn nɛ. Kä cua jɔw dɔ̱diɛn mi ben nhial liŋ wee i̱, bia raar kä jɛ lo̱n nɛɛkä. Kɛ ɣöö ci rɔ mat dueerkä. Yes. Gua̱th mɛ ca nyɔk lɔc bä kɛn ji̱ Kuɔth kä buk mi cɔal i̱ Ci Naath Diɛɛr, ciök 6, bɛth 26. Ɛ jɛn i̱ cuarɛ ɛ buɔy ɛn Kuoth dhun. Nɛnɛ jɛ kä piny ɛ di̱t ɛmɛ cak. Kɛ ɣöö bi ram nyuur kɛ tharɛ. Nɔmɔ ɛ jɛn ta̱a̱ ëë ci buɔ̱ŋnikiɛn cikɛ gua̱c kɛ jɛ. Banɛ jɛ nyɔk liŋ kä buk ji̱ Kuɔth, buk mi cɔal i̱ Jiec ɛ Jiɔ̱ŋ Kuɔth. Ciök 6, bɛth 6, ɛ wäni kä 6. Mi luɔ̱ni 666. I don't want peace. Cɛ lar nɛ. Jɛn kuan thil ŋäth mi ni̱ni kɛnɛ da̱r kä mi tekɛ yɛ mɔ. Ɛŋa mi lɛr yɛn ɣöö ciɛ kuäär Kuɔth i̱ da̱ŋ mi̱thki? Kɛn yɛn liŋ kä ji̱ buɔy dhɛlɛ jɛn ɛn ɣöö, kä ji̱ buɔy dhɛlɛ jɛn ɛn ɣöö tëëkɛ bël mi cäni kɛ wi̱i̱ ran, kä tëëkɛ rɛc mi cäni kɛ tharay. Kar ɛŋu mi dee kɔr ɔ guɛny, kä tëëkɛ nɛy ti ci buɔ̱ɔ̱r ro̱o̱l nhial. Ɛ ŋot kɛn kuäär kɛn ni ben nɔnɔ. Banɛ bok rɛwdɛ, banɛ jɛ liŋ ɛ thok dämandan. Bä kä bok ji̱ luaak Kuɔth, Jɔ̱ɔ̱n ciök 3 bɛth 3. Yecu jɛ loc i̱, a puc a puc, a lar jɛ ji̱. Mi ca raan bi nyɔk kɛ pi̱k kɛ dieth kɛ pi̱k kɛnɛ Yiëë, cɛ dee wä cieŋ kuäär Kuɔth. Inɔnɔ. Nɔmɔ ɛ jɛn ta̱a̱ ëë ci ji̱, ëë ca loc ɛ ji̱ luaak Kuɔth. Kɛn bä ca gul jek, a wa kɛn gul kɛ ro̱o̱k kɛ liŋ bä nɔ. Kɛn ji̱ Kuɔth, kɛn ji̱ luaak Kuɔth, a wa tëëkɛ ciök Baibol ti mat kä kɛ. Mɛ nhiam, banɛ jɛ liŋ ɛ thok dämandan. Bä Baibol ɛmɛ, kä ji̱ Kuɔth, Fourth Generation, ciök 1 bɛth 1. Bä yualdu. Bä cu nɔkdu. Yualɛ, yualɛ. Gua̱a̱th mɛ min kuël ɛ nyoth mɛtkɛ jɛnɛ. Ca gɔ̱r gua̱a̱th kä buk ji̱ luaak Kuɔth kä Tuk Cäkä Ɣɔaa ciök 1 bɛth 28. Wa kä cuɔk kä poth kä jiök kɛ i̱ ta̱rä kɛ gaat. Dieth rɔ kä thia̱ŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä kuayɛ jɛ kä ruacɛ jɛ. Kɛ gua̱a̱th mɔ ca ka law kɛ ɣöö bi na rɔ̱kiɛn dieth. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛn ci na rɔ̱kiɛn dieth kɛ jɛ kɛ ɣöö mi ca lar ni kä Tuk Cäkä Ɣɔaa. Ti̱ti̱ ɛ kɛn lɛr in dee nɛy kɛ nööŋ jɛ kɛ cäŋ walɛ kä ti lɛr kɔ̱kiɛn thi̱n bä. Nɔmɔ kɛ ɣöö ɛ ruac Kuɔth kɛnɛ ruac ji̱ luaak Kuɔth guic yɛn ciɛ guɛlɛ. Duŋni ɣöö cär tharɛ kɛ wi̱cdɛ. Wa cäŋ ɛ bɛ ben bɛ ram mi guic yɛn ɛ mi ku yɛl ŋäth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ gua̱a̱th bi kɛn bɛ jiök wɛr mac. I don't want peace. Bɛ wä ben bɛ wä bol bɛ rɔɔn jiɛc rɔɔdu. Mi la na kuth mëëdan riɛl ni röl Nuäärikä thilɛ duer mi ca jek ji̱. Ɛn täämɛ thilɛ gua̱a̱th mi ca jek ji̱ bar mac ɛn täämɛ bɛ wä rɔɔn nhial wa bi yɛn diaal ka̱a̱c. Kä bä rɔ nyɔk jiɛc. Bɛ pastor in ku yɛl ŋäth jɛ wa tëëkɛ ti jiäk ti lätdɛ kɛ piny bɛ jiök jiɛɛr rol mëëdan la ti ŋuɔth ŋuɔth la ka lätdɛ kɛ piny ɛn täämɛ jiɔr mac. Will you keep quiet? Ɛn gua̱a̱th mɛ bä rɔ nyɔk luɔc bä. Ɛn Kuäär Kuoth bɛ wä bi Tum Agath jiɛɛr rɔɔdu bi na bi wä luɔc thok kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti ma yi̱mni ti ca thok ca liŋ ɛ kɛn. Duŋni ɣöö bɛ kulɛ jiök i̱ ji̱n i̱ ɣɔma cu go̱o̱r cu bi pɛn kɛ ɣöö i̱ ruac ɛ gua̱a̱ bi jiäk ɛ thok mi rɔ̱diɛn. Ca jiök can dɛm lat mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ti ti kɛn lɛr in bia liŋ kɛ cäŋ walɛ kä ti lɛr kɔ̱kiɛn thi̱n bä kɛ cäŋ Kuɔth bä beni. Lɛr in bia liŋ ɛ duɔl i̱ ci nɛy wä lat ɛn kɛ Birhanu Nega kɛ gaat duël gɔ̱rä tɔŋ kɔ̱kiɛn. Mëë cɛ wä Gambɛla jɛn ɣän mëë jakä gaat kɛ ɣöö bi naath ɛ nyuur kä university ni kɛ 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 ɣöö mëëdan ɛ naath ɛ nyuur kä preparatory ni gua̱th in gɔ̱rkɛn thi̱n ɛ wän kä. Ɛ wa la gaat diaal ɛ kɛn ɛ pa̱a̱th kɛ ɣɔaa. Jɛn ɛn min göörä kua kam ni riet ëë la lar kɛ Nuääri kiɛ kua prum ni jɛ riet ëë la lar kɛ ci na lac luaak. Ɛmɛ ɛn jal göörä kä kuël jɛ lo̱ŋ lac na luaak kɛ jɛ ɣöö ci na ben gɔ̱a̱r luaak kɛl kiɛ mi cɔal kɛ university dɔŋ. Kɛ kui̱c mɔ ɛ kɛn pek lɛri tin bia liŋ kɛ cäŋ walɛ kä. Mi kɛ cäŋ Kuɔth mi muɔ̱ɔ̱n ɛ pak ɛ jɛ jiäkä kä Facebook guänh diaal lar jɛ mi cäŋ ɛ ci lar bä ben kɛ cäŋ Kuɔth ɛŋu ci pak kɛ jɛ mɔnɔ. Ɛn täämɛ can bi lar bia tekɛ mal kɛ ɣöö tëëkɛ ram mi lo̱k mal, ram nhɔk mal bɛ tekɛ mal, duŋni ɣöö bi nɛy tekɛ mal ala puɔ̱ny kɔ. Mi nhɔk mal bä bi tekɛ mal, kä mi lo̱k mal bä bi luk bä. Ɛn ni jɛ ŋa̱c jɛ gua̱a̱r ɛn gua̱a̱r.